Aro tate bi 5 para. Hello friends, aji Tuensang te aise. Etu Tuensang market te gusi kena ase. Etu Tuensang market te gusi kena ase. Etia 9 baje ase. Suba dukan tu sob khuli jaise. Etia chapal aro etu flat laga dukan te ase. Etu moikhan laga dukan malik tu bishi choto ase. Tai aji bi school najai kena dukan te bohi kena eman dam bi kara ase de. Sabi, etu dukandar ase, eman choto. Aro dam tu eman kara. Aiya. Etia moikhan saman lobole thaka tu dekhai dibo. Etu ekta. Etu bacha laga. Etu ekta lobole ase. Aro ekta tu etu maiki khan laga etu ekta lobole ase. Chapal tu sabi. Bathroom laga chapli. Aro ami laga koi? Ami laga tu etu lobo. Sabi. Etu ekdam mosta ase na. Etu mota khan para lagabo lage. Etu lagabo ami. Sabi de, etu dukan khan. Tuensang laga dukan tu eneka ase. Ei market tu bhal ase de. Dimapur nishina ase, saman tu sob pai. Aro manu khan koi aro moikhan bi ketiaba Tuensang te tu saman khan tu ni olop sosta para pai na. Etu para etia aise. Dukan kini ase olop dekhabo. Etu bi chapal laga dukan ase. Eman bishi ase chapal laga dukan. Aro etu bi dukan ase ho, etu socks khan. Aro etu bi chapal laga dukan ase, sabi. Etu malik ase. Etia safai kuri ase. Etia safai kuri ase. Aro etu ki ki laga dukan ase? Socks na ki? Socks, bag. Choto choto bag bi ase sabi. Maiki khan laga handbag na. Etu ase. Aro etu shoe khan bi ase. Aro etu ekta dukan ase. Moikhan kot kot berabo ase, olop dekhai dibo dukan tu kenika ase. 380. Apo, 380 dibo naki? Iman dam dibo naki? 200 lobo lage. 200 ase etu bhai. Etu 200 nohoi. Olop kam para dibi, wholesale lagabi dei. Etu 200. Iman bishi loise. Etu 300 para. Charta, pasta loise. 200 de kot. Olop kam para lagabi dei. Nai, etu 200 chale, 200 to naparibo. Apni kamti dise koile to dusra manu khan bi ahibo to apni dukan te na. Na. Sabi. Etu dukan te to chapal khan bishi ase dei. Design, design na. Bishi bhal bhal rakhi kena ase sabi. Nai, etu kiman se porise? Iman dangor size 180 nohoi. 180 para loi etu. Aru etu 200. Two para bikri kuri. Etu kiman? Finally, etu tinta milai kena kiman? 800. 850 para sale etu tai to. Ei, dhoribi na. Nai, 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 nai. Ei, dhoribi. 850 kuri. Apni khan bi loss nohoibi aro ami khan bi bishi nadile nohobo. 850 dhurise tinta te. Chapal lo tu khotom hoise, flat khan loise, etia jacket khan ase hoile bi. Jacket khan tu ghor te bishi ase. Sabi, saman tu bishi bhal bhal bishi ase de. Etu daily market ase, daily market bazar ase etu Tuensang. Tuensang te shopping kuribole ahibi dei. Dam tu olop bhal para pai jai. Sabi, flat khan, maiki khan la design, style, style bishi ase, sabi. Ni Tuensang te ahishe koile tu saman tu bhal bhal pai jabo. Aru yate gents laga shoe khan bi ase, bishi ase. Etia gents laga shoe dukan te ghusishe. Etu Dimapur type nishina ase. Shoe khan tu design design bishi pai de. Tuensang te ahibi, shopping kuribi. Sabi, aro sasta para bi pai de. Ini saman tu bhal ase hoile takhan Bhal ase hoile bi dam tu bishi manga ase. Olop bhal para milai de. Ini bhal para kotha kursi koile tu bhal para milai de. Olop Tuensang la dam tu bhal ase ena manu koi thake. Ama khan bi ahi kena experience kore. Sabi, maiki khan la flat tu sabi de. Bhal bhal bishi ase. Tahan enika ulta para rakhi dise, bhal para dekhabo napare. Hoile bi sabi, maiki khan la flat tu enika ase, design khan na. Ekbar aste para enika dekhabo. Bahut down, down nai. Ekdom flat. Flat to alag ase. 14. Ki sai ase? Flat. 14. 14. Flat sai ase na? 30. Olop lamba ase na ki? Same ase. 235 na? Olop, na? Olop dangor ase. Olop dangor ase. Horu dibo. Etu para olop horu sabo lage. To flat to dibo de. Etu bi same ase. Maiki khan laga bi ase, aro gents laga, ladies laga bi. Sob ase yate. Etu dukan bi thik thak ase dei. Ekdam bhal para choli ase. Ni aise koile to rate to milabo pare tu na. Milai diye na. Ekdam bhal para na. Rate tu na. Etu malik koise, aise koile dam tu bhal para milai dibo koise. Apni khan tu saman tu Kolkata para ane na kot para ane? Siliguri. Siliguri. Siliguri mal na. Aro poila tu Kolkata te bi ani thake? Kolkata para tu nai saman. Na, na hoise. Etu Siliguri laga? Siliguri laga. Acha. Kapra khan bi, shoe khan bi sob Siliguri mal. Delhi Siliguri. Aro yate hunting khan bi pai jabo. Hunting khan bi pai jabo. Chapal khan bishi ase. Aiya. Mal tu bishi rakhi kena ase tu na. Kene ase sale tu ajikali? Ekdam bhal. Sale bhal para choli ase na? Ha, ha, bhal choli. Tuensang tu sale tu bhal ase. Taike bi hudibi. Oh, Malik. Oh, kineka? Bhal na? Good morning. Oh, Malik. Ajikali kene choli ase sale? Choli ase, bhal, bhal. Acha, acha. Customer tu ahe na? Customer tu iman nai. Oh. Upai nai, bobole. Hoile bi apni khan to eni manu aise koile olop discount tu bhal para diye na? Hoi, hoi, discount tu dibo. Customer ahile to discount dibo. Acha, acha, thik ase. Besi discount tu dibo. Ha, ha. Sabi, yate bi iman bhal bhal ase. Saman tu aro ponchibole ase. Aro ponchibole ase koise saman tu. Sabi. Iman bhal bhal saman rakhi kena ase. Ephale bi bishi ase koise. Olop dekhai dibo. Sabi, yate bi iman bishi bhal bhal ase. Aiya. Tuensang tu kobo koile tu town tu iman bishi dangor nohoi, city tu nohoi, hoile bi saman tu ekdam bhal bhal rakhi de, sabi. Sneaker khan, aro ladies laga flat khan. Nike, Jordan, Air. Ini customer khan aise koile tu dam tu bhal para milai diye na? Hoi, hoi, ekdam bhal para milai. Thik ase. Eneka hobo lage. Sabi, yate bi bishi ase. Kini ase? Ajikali tu customer kamti ase aro dukan malik ke bishi ase. Yate bi eman dukan tu bishi ase de. Bahar te bi ase tu na. Bahar te bi bishi ase. Sabi. Etu kapra la dam dukan. Etu uniform ne ki? Uniform la dukan. Oh, acha. Ki ki school laga? Saint John Trinity Baptist. Saint John Trinity Baptist. Baptist la tinta charta school laga. Sob pai jabo na uniform na? Pabo. Kunba school to napai. Aro, acha, acha. Aro ani wholesale tu diye na nete? Sob diye. Bishi loise koile wholesale dibo tu na? Thik ase. Yate uniform dukan ase. Ini Tuensang te school thaka khan yate uniform pai jabo. Kunba notun thakise koile tu etu uniform dukan yate ase, chata khan bi ase, school laga bacha khan karne na chata yate pai jabo aro uniform bi pai jabo. Aro etu choto dukan mithai sithai khan yate ase. Aro yate ki dukan etu tu bhal na? Kenika ase ajikali sale? Ekdom tandai ase ajikali. Olop tandai ase na? Ekdom. Customer hobo, eni aste aste hobo customer tu. Etia tu suba ase na, morning ase na. Aro yate bi dukan ase. Dukan tu bishi ase de. Sob halibo napare. Video lamba hoi jabo. Hoile bi ami tu Tuensang te bar bar ahibo napare. Aji yate ahise, 6:30 te pahunchi jaise. Aro olop solop etu banai loise. Etu mobile dukan na? Battery napai? Battery napai, mobile. Aro kot phale pabo? Etu upor te pabo, upor te. Upor te? Taxi parking ase na? Taxi parking osor te ase. Oh, acha, acha. Sob pai jai etu? Sob pabo, mobile laga sob pabo. Oh, acha, acha. Eya kon banai na? Display kon banai? Khali tate jai sabo. Upor te ase koise. Mobile laga dukan te. Etia phone ekta banabole aise Tuensang te. Battery bia hoise. Etu poila purana Asus laga ase. Etu ami chola laga. More than 5-6 years hoise. Aro battery bia hoise tai laga. Tai la battery napai kena etu Samsung laga hoise hoile bi cholai thakise aro phone notun loi kena etu purana rakha pra bishi moina charge nohoa pra battery tu mori jaise. Etia tu notun charge change kuri kena saibo kena hobo, bhal hobo. Nai sabo dei. Etu Tuensang ase, etu main town te ase. Etu traffic point aro upor te jaise koile tu etu daily market bazar pai jabo. Aro etu para bi ekta rasta upor te jai ase, same ase, ephale jaile aro ephale jaile same ase. Ephale para ulabo sabi, enika ase. Aro ajikali tu traffic tu nai. Olop strike jai ase, public strike. Public khan government la gari duri ase, government la office khan sob bon ase. Private la gari aro dukan khan tu khulibo pare. Taxi khan bi birai ase. To taxi parking ase. Etu taxi parking osor te mobile dukan ase. Mobile repairing aro notun bi pai jabo. Battery khan bi pai jabo. Yate battery pabo na napabo sai ase. Iman etu loise koile etu likha thake. Aste pra taila balance pra khulile ulai jabo. Aste pra khuli sabi. Kunba lock thakibo. Khulise finally. Etu battery Samsung laga hali kena ase etu na. Asol toh etu Asus laga ase, hoile bi Samsung laga halibo pare kena. Etu battery pura morise na? Battery morise na, na etu pin e bia hoi kena ase na, ekbar sai dibi na. Battery bia na pin e bia ase, ekbar sai dibi na. Battery check kuri kena battery thik hoise koile change nakuribo, aro pin bia hoile pin e change kuribo. BBS 15. Etu dukan tu bazar te ase, main traffic point, bazar point te ase. Kunba yate mobile repairing notun lobo koile yate ahibo paribo. Thik taxi stand te ase, taxi yate khan ase. Aro upor tu jala rasta. Olop berai sai ase sabo aji. Ko? Kya aluminium? Aluminium laga jack sabo. Aluminium jack. Jack pabo aluminium laga. Oh, etu khan. Etu aluminium jack etu ase. Mama, mama, ibo bange, ibo bange, we. Mo ke ba ya we, ibo le na zi. Ma ka kuma, kuma, ma ya ka. Adok sa kana ni kuma. Kuma adok sa kana ni. Azi ye chila. 850. Ka tanya ta. No, gari long mang jo. Ka. Saman ania tu rakhi di ase. Bhat sat khan bi sob ready ase de. Rasta te khabo ja time te. Tu lage Bolero lock kuri. Etu lock kuribo lage. Silex khan yate sabi. Ase nai? Silex ase nai? Silex nai? Phale niche tu, niche phale Silex napai, upor te jai kena sabo. Upor te bi ase market tu. Sabo de. Upor te jai kena sabo. Aya, bar bar ahibo napare. Aji bhal para sabo. Ki, itya tu 10 baji ase, time tu. Bon ase, nai upor te. Silex tu yate pai jabo nishina ase. Sabo. Malik para koa tu yate Silex ase, ene hoise. Silex nohoi kena dusra khan bi bishi pai ase yate. Aji din pura market te berabole ase de. Khali aji aise, Tuensang tu bhal ase, hoile rasta he biya ase. Rasta bishi biya ase. Mokokchung road, Mokokchung to Tuensang bi biya ase, aro Suru to phale para aha te rasta tu ekdam biya ase de, etu para. Rasta karne alchi lage, nohole tu market tu sahi ase, market tu thik ase. Ye rasta karne na ekdam alchi lage. Gari khan bi sob biya hoi, parking hoi kena. Aji tu eni church laga gari mangina anise. Eni takhan tu bishi koi thakile bi eni man tu purana customer ase, eni milai diye sabi. Charta te six pra di dise. Bishi thanks ase malik ke. Cho, aksuk ilo nanga tol bani. Tuensang lana hi ai cho king jan na la che gelo we. Aksuk le hi ilo nanga tol ba. Finally, we reach Nanga River. Tuensang pra 12 baji par hoi kena suru hatu itia thik Sirimi, between Sirimi aro etu Kisakta Nanga ponchi jaise. Etia bhat khabole ready ase. Bhat khabole ready ase de. Etu Sirimi view dekhabo de. Nanga River view dekhabo. Cho. Enika ase de, etu bridge ase de, bridge. Etu bridge ase. Aro etu nodi. Etu Nanga River ase, Nanga River. Government of Nagaland, Ministry of Road. Khaba kya ase nyo? Etia tu ponchi jaise. So, etia bhat khabole ase. Etu murgi laga mangso. Local murgi mangso ase de. Etu local murgi mangso. Aru etu local rice ase. Aru etu chi ye, aru nakin ye, aru tomato, aru ginger, piyaz, etu dhania pata, etu nimok, etu garam pani. Etia kha suru hoise. Chalo. Kha suru hoise, ami bi suru hobo de.